innte. 'S e, bha mi dìreach a' fuaigheal air na putain mu dheireadh. Dè tha thu fhèin a' cur ort, a Mhòrag? Feumaidh tu a bhith top notch ma tha do shùilean Murchadh Leòdhasach. Ò, thalla, èist. Cha bhi ormsa ach sgiorta droch a rinn mo sheanmhair, agus lèine thogain, am blobhsa froileagach geal. Uill, siud am baraichte mu dheireadh làn cothrom. Mach à seo sinn, thugaill. An latha gu rèiteas na siantan ciùin, nì mi dùrachd bhon gorm fad an latha gu rèiteas na siantan ciùin, làmhan gorm agus sinn air cabhag, 's mi nam bhalach òg ann am bàta mòr. Sinn a' sealgaireachd na sgian sgadain. An latha gu rèiteas an obair trom, 's mi mar dùrachd a' dol dhachaigh, cha robh mòran sanns, cha robh cuimhne ann. Sinn a' rannsachadh na sgian sgadain. Mi nam iasgair mòr is mi shuas air bòrd, tha mi sgìth is daonnan air mo chasan. Mi a' cur na lìn sinn cho fada shìos, sinn a' rannsachadh na sgian sgadain. Ach a-nis gun dàimh sinn a' tìr, 's nì sinn dìreach air an Isle of Barra, gheibh sinn dannsa 's òl mòr is ceòl gu leòr. Sinn a' cuimhneachadh na sgian sgadain. Thig a-steach, thig a-steach. Nach math gun tàinig sibh. Thig a-steach, Sìne, cho math d' fhaicinn. Càit an d' fhuair sinn? 'S e mo charaid Anna. Anna, hello. An leabhar sa hàigh, tha i còmhla riumsa an-diugh. Fàilte oirbh gu Ball nam Barrach. Ò, bidh e math fàilte leis sìos às dèidh seachdain chruaidh. An robh deagh sheachdain agaibh? Uill, cha robh againne, ach bha deagh sheachdain aig a' chiùil. 300 barrach. An latha sin aig an làmhan, cha mhòr gur craiceann air fhàgail orra. Siuthad, a Mhòrag, gabh òran, feuch an làn sibh suas beagan. Dh'fhalbh mo rùn, dh'fhàg e an talamh, dh'fhalbh mo rùn, o hì hù, thog Anna siùil, dh'fhuirich i crann, dh'fhalbh mo rùn, dh'fhàg e an talamh. Dh'fhalbh mo leannan uaim mo dhìle, 's às a dhèidh cha bhi mi fallain, dh'fhalbh mo rùn, dh'fhàg e an talamh. Dìreach deiseil. Seo fhèin. Dìreach deiseil. Seo fhèin. Glan sin suas. Seo. Seo, a-nis, tha sinn air dhèanamh. Càit an do dh'fhàg sinn mo nàbaidh-dòigheil? Thuirt e gun robh e a' tighinn. Ò, tha e a' tighinn gun teagamh. Chaidh e suas dhan Mhisean co-dhiù, èisteachd ris a' bhàrd. Siuthad, seo iad a' tighinn a-nis. Thigibh a-steach, thigibh a-steach. Dèanaibh suidhe. Tha sibh dìreach an àm airson an tì. Suidhibh sìos. Seadh, dè chuala sibh anns na naidheachdan? Ah, cha chuala rud math sam bith. Tha cùisean san Roinn Eòrpa a' sìor fhàs nas miosa. Ah, uill, tha eagal orm. Tha an Ruis no an Fhraing a' dol a dhèanamh a' chùis air a' Chaisear. Tha thu ceart, Iain. Cha ghabh stad de na Gearmailtich. Tha mòrchuid dùthchannan air fhàgail san Roinn Eòrpa nach eil iad air an sgrios. Saoil dè tha dol a thachairt a-nis? Ò, uill, tha mise a' smaoineachadh gum bi Breatannaich a' dragh a-staigh dhan chogadh seo an ùine gum bi fada. Uill, ma thachras sin, cha bhi iasgach no cùbhta no rud sam bith eile air fhàgail againn. Ò, coma leam a bhruidhinn mun chogadh. 'S dòcha nach tachair e idir. Tha thu ceart. Siuthad, a Mhurchaidh. Thalla is faigh a-mach am bogsa 's gun dèan sinn dannsa no dhà. Tha thu ceart, a Mhurchaidh. Siuthad, air an ùrlar. Nach robh fhios dè tha mi a' dèanamh. Nach eil mi car air a linn. Tha fhios agam nach eil car air a linn, carson? Innsidh mi sin dhut. Tha dùil agamsa sgòth a chur air bhogsa an ath-sheachdain agus feuchainn a-mach dhan fheur. An e còraichean na h-aoise a tha tighinn ort? Thusa, aig t' aois, dol a-mach a dh'iasgach. Uill, feumaidh cuideigin a dhèanamh. Fios agadsa air seo, a Mhàiri. Chan eil fireannach cha mhòr air fhàgail anns a' bhaile. Na cuideachd às an eilean, nach eil air a glaodh air falbh dhan chogadh. Agus leis a sin, nach fheum seann bhodaich mar a tha mise, sean agus gu bheil mi, feuchainn ri gnothaichean a chur a' dol. Nach eil do mhac fhèin a' falbh air an steamer a-nochd? Ò, tha mi taingeil, taingeil gur ann gu muir a tha Dòmhnall a' dol. Bidh e sàbhailte gu leòr aig muir na clìobharachaidh. Ah, uill, tha fios aig Dia gu bheil cunnartan gu leòr aig muir cuideachd. Ach, tha mi a' creidsinn, 's e sin a bhios na trainnsichean. Uill, tha mi a' creidsinn chan eil an saoghal gu lèir ach cunnartach an-ceart. Ach co-dhiù, chan eil sinne cho dona dheth 's a tha na daoine bochda sna bailtean mòra. Ò, ceart, ò, ceart, a Mhàiri. Uill, tha Dòmhnall dìreach a' faighinn deiseil shìos sa cheann shìos. Ò. Thàinig mi a dh'fhàgail beannachd aig Dòmhnall. Ah. Sin mise deiseil, ma-thà. Ò, halò, a Mhagaidh. Ciamar a ghabh do dhearmad? Uill, tha an dearmad dùinte mar a h-uile port eile. Cha bhi cùchtan na h-iasgaich ann leis am bi an cogadh seachad. Tha na h-iasgairean uile air falbh gu muir gun aran. Am faca tu sgeul air Calum? Thuirt e gun tàladh e 's gun coisicheamaid còmhla suas a Bhaile Chaisgeil. B' fheàrr leamsa gu muir còmhla riut a bha Calum a' dol. Chan eil fhios agam dè bha e a' ciallachadh nuair a shinn e suas gun aran. Ah, is a-staigh, a Chaluim. Ah, tha mi a' faicinn gu bheil thu deiseil airson falbh. Tha, tha mi suas airson na Cameron Highlanders. Ò. Ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Feuch an gabh mi san arm le mìle friosach 's foirm garbh. Seach e searg air uachdar, ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Is olc an duine a tha sa cheusadh, nuair a dh'fhàg e fhèin ar n-èiginn, gun chaisbear 's gun bhiadh, gun èideadh, 's e do dhuine gu suas leis, ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Feuch an gabh mi san arm le mìle friosach 's foirm garbh. Seach e searg air uachdar, ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Thèid mi fhìn is Niall Ghàrraidh chun na front an-diugh no a-màireach. Dh'fheuchainn Alec leis an làraidh 's thàinig e na bhàgan, ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Feuch an gabh mi san arm le mìle friosach 's foirm garbh. Seach e searg air uachdar, ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Thug thu leat an ùghdar Angaidh, feuch an fhaiceadh tu do champaidh. Chunnaic Frenchies gabh aig Eòlair agus seann duine uasal, ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Feuch an gabh mi san arm le mìle friosach 's foirm garbh. Seach e searg air uachdar, ò, 's e do Bhobby Cockle orm. Coma leat, a Bheil, cha bhi mise fada gun tighinn dhachaigh. Agus feumaidh mi thugad preusant Nollaig. Dè chòrdadh riut? Melodeon. Tha mi seo a' dèanamh. Agus dè tha mise a' cluich? Melodeon a bhios ann, ma-thà. Ah, a-nis, a Mhagaidh, uair. Coma leat a bhith caol. Bidh mise air ais mun deireadh na Nollaig, 's bidh an cogadh a tha seo seachad. Tha mi a' creidsinn nach fhaigh nas fhaide na Port George. Thoir thusa leat an fhacal an seo. 'S e Naomh Mìcheal a th' ann. Cumaidh e sàbhailte thu. Thugainn, a bhalaich. Feumaidh sinn cath a dhèanamh gu brèagha is cuma. Tha mar sin fhèin, a bhalaich, agus gu math air chliù. Beannachd Dhè leibh le chèile. Tha mi fhìn 's Mòrag a' falbh Dihaoine. Tha sinn a' falbh sìos a Lunnainn, gu Ospadal Red Cross ann am Bethnal Green. Tha iad uabhasach riatanach air nursaichean. Cha bhi duine air fhàgail an seo. Tha thu ceart, a Mhary, ach feumaidh sinn uiread de dhìcheall a dhèanamh airson na dùthcha. Cha bhi ùine fhada a' dol seachad, a Mhary. Bidh sinn air ais ron Nollaig. Tha mi an dòchas gum bi. Dòchas gum bi. Beannachd Dhè leibh le chèile, a mhaighdeann. Ò, nach tig sibh a-steach, a Chatrìona, a Mhìcheil, a Mhìcheil. Trobhad, dèan suidhe, a Mhìcheil, dèan suidhe, dèan suidhe. Trobhad, chuala sibh guas ùr? Ò, is mise a chuala, a ghràidh, gu dè ach droch naidheachd eile. Chaidh Mìcheal Eachainn air adhart agus dithis balach Brùnais cuideachd. Ò, mo chreach mhòr. Dè bhios timcheall air na teaghlaichean aca? Chan e sin a-mhàin, chaidh am bàta air an robh Seumas Chaluim agus Dòmhnall Eachainn an cur fodha. Gun fhios a bheil iad beò no marbh. Saoghal bochd. Saoghal bochd. Trì bliadhna air adhart is cùisean a sìor dhol nas miosa. Trì bliadhna. Ò, 's beag a bha dùil againn nuair a ghabh na balaich gun cailleadh na h-uile beatha. Sin uabhasach. Ach, dè tha thu a' dèanamh an seo, a Mhàiri? Uill, tha mi a' suain na h-uighean a tha seo ann an duilleagan càil, feuch an ruig iad slàn. Dèanamh parcel a bhios mi a' falbh. Ò, chuala mise gun robh cùisean gu math doirbh ann an Glaschu. Fhuair mi litir o Mhòrag Eòin an latha roimhe ag ràdh gun deach a h-athair a-mach aig 6 uairean sa mhadainn airson a dhol dhan chiù. 'S cha d' fhuair e air ais dhachaigh gu 2 uair feasgar le dìreach ràinig e fìor chriomag am bìdh. Uill, tha crogan silidh, ìm is sgriù is crogan silidh agam. Crogan silidh? Càit an d' fhuair thu sin? Uill, rinn mi e leis an rùbarb ach eagal orm gu bheil e caran searbh, cha b' urrainn dhomh ach aon spàin tì de shiùcar a chur ann. Rations, rations, rations. 'S mi a tha searbh dhiubh. Chuala sibh an t-òran mu dheidhinn na rations? A chuala? Ò, uill, no gur mise a tha gan suain. Ò, uill, no gur mise a tha gan suain. Ò, uill, no gur mise a tha gan suain. 'S nach eil an cùrsa a ghabh iad leis na rations a' tighinn rium. Ràinig mi Diciadain far an robh Seumas Sheonaidh Bhàin. Coltach 's marsan fialaidh is don bhroinn dha mo chàr. Thuirt e, chan eil sìon agam, a Ghòrdaich, Dia nan gràs, ach liogs is beagan siabann ann an sìol is leac-lach gràin. Bha Iain Ruadh cho duilich gun robh a h-uile rud cho gann, 's gun tug bean dhòigh chuir i tùs mu dheireadh ham. Cha robh iasg no uinnean ann, no even crogan teann, 's nuair a thug an Crìosdaidh siùcar dhomh, gun till mo shùil le taing. Ach an uair a thug mi chàr dha, chuir e drèin air sgrath a cheann. Tha eideall a' dol leis an àite agam dhi ann. Chan fhaod mi dad a chlaidheamh dhut 's nach tàinig thu à ceann. The upsetting na h-arrangements and the nation's feeding plan. Ò, ruighinn òg, gur mise a tha gan sunnd. Ò, ruighinn òg, gur mise a tha gan sunnd. Ò, ruighinn òg, gur mise a tha gan sunnd. 'S nach eil an cùis na gabh iad leis na raidean san sin. Halò! Kirsty, dìreach ann an àm, bha mi dìreach a' dol a dhèanamh cupa tì. Chan urrainn dhomh, chan urrainn dhomh, chan eil mionaid agam. Tha mi dìreach a' dol a chruinneachadh nan stocainnean. A Mhàiri, dè chaithfidh tu sin a dhèanamh? Trì paidhrichean, tha iad agam deiseil an seo. Ò, taing mhòr, taing mhòr gu dearbh. Tha Sìne airson am parcel a chur air falbh air an steamer a-nochd. Stocainnean dha na saighdearan bochda. Ò, sin e. 'S fheàrr dhòmhsa sgaoin a chur orm leis a' pharcel a tha sin, ma dhùin oifis a' phuist. Sin an rud a dhèanas mise dheth. Seadh, 's fheàrr dhòmhsa falbh cuideachd. Mar sin leat, a Mhàiri. Mar sin leibh, mar sin leibh, mar sin leibh. Gur duilich leam mar tha mi 's mo chridhe sàs aig bròn. Bhon uair a dh'fhàg mi beann den àird-cheò, beann den anabhán ran an loch nam bàch san òr. San eala-bhàn bha tàmh ann gach latha le linn tòir. 'S a bhagaidh na bidh tuarsach a rùm ged dheidhinn bàs. Gum feirm is gun tuath air is buain gu bràth. Chan eil sinn uile ach air chuairt mar dhìon daoine fàs. Bheir siantan na bliadhna sìos nach tug e grian an-àird. Nam muilinn anns na trainnsichean tha m' inntinn os do ghràidh. Nam cadal bidh mi bruadar ort, 's cha dualach dhomh bhith slàn. Tha m' aigne air lìonadh le cianalas cho làn. 'S a ghruag a dh'fhàs cho ruadh orm a-nis a fhuair mi bàn. Oidhche mhath leat fhèin, a rùn, ad leabaidh chùbhraidh blàth. Cadal sàmhach air a' chùl do dhùsgadh sunndach slàn. Tha mise an seo san truinnse fhuar, 's nam chluasan fuaim a' bhàis. Gun dùil ri faighinn às le buaidh, tha an cuan cho buan ri nàmh. A Phil, a Phil, nach greas thu ort a-nuas am meadhan mo fuaraich am brochan a tha seo. An t-àm agad, a Mhel, tha thu sìor slaodach a h-uile madainn. nas fheàrr agus ma dh'fhaodte gum biodh gnothaichean leam, gum faigheadh beagan de dh'iasg son an dìnnear a-nochd. Tha fhios agam gu bheil sin glè mhath an dèidh a bh' againn de dhroch thìde. Gu dearbh, gu dearbh, ach co-dhiù. Chì sinn, ma dh'fhaodte gum biodh banais againn an ùine nach bi fada. Nach eil mise a' cluinntinn gu bheil Uilleam Mòr ag iarraidh Magaidh a phòsadh. 'S beag a ruigeas e leas, ach tha dòchas aig Magaidh gun till Calum, chan eil sùil do bhith aige do dh'fhear sam bith. Uill, dh'fhaodadh sin a bhith. Cha tuirt an telegram gun robh e marbh. Missing in action, presumed dead. Tha sin a' ciallachadh nach eil fhios aca. Agus gu dè am fios a th' agadsa? Tha fios agam. Dh'fhaighnich mi dhan tidsear an-dè san sgoil. Uill, feumaidh sinn a bhith dòchasach agus a bhith ag ùrnaigh, a Mhòr. Ach co-dhiù. Uill, feumaidh sinn a bhith dòchasach agus a bhith ag ùrnaigh. Ach, càit a bheil Uilleam Mòr a' fàs a-nis? Cìos mòr fearainn aige agus caoraich cuideachd. Dh'fhuarach aig Magaidh a chuid chaorach nan tilleadh Calum. Dh'fhuarach aig Magaidh a chuid chaorach nan tilleadh Calum. Ach co-dhiù, tha mi a' smaoineachadh gun do ghabh mise gu leòr dhen bhrochan a bha seo. Co-dhiù, agus fàgaidh mi sibhse gu gàire. Mise brochan. Dèanaibh a-mach an uair, agus mas gnothaichean dòigheil, gum bi leis a bheil, bha uair. Gabh do shocair a-nis. Tha sganas ort. Tha sganas ort. An robh an t-àm agadsa a bhith faighinn deiseil airson na sgoile? Deiseil airson na sgoile. Thalla, thalla, Lois, feuch, faic a bheil litir aige dhuinn. Thalla, thalla, Lois, feuch, faic a bheil litir aige dhuinn. A Mhamaidh, 's e telegram a th' ann. A Mhamaidh, 's e telegram a th' ann. Fosgail fhèin i, a ghaoil. Fosgail fhèin i, a ghaoil. Regret to inform you that your son, Donald MacKinnon, has been killed on the 6th of December in Canada in the Halifax explosion. A Mhamaidh, tha Dòmhnall marbh. Ò, Mhòr, tha Dòmhnall marbh. Tha Dòmhnall marbh. Ò, Mhòr, tha Dòmhnall marbh. Mar a thuirt thu e, còignear mharbh an-dè ann an Halifax. Dithis às a' bhaile bheag bhochd seo. Agus triùir à Bhatarsaigh. An tè a ghabh seòladh tarsainn na h-Atlantaig gun trioblaid. Cò shaoileadh nach biodh iad sàbhailte anns a' chala? Ciamar a thachair e co-dhiù? Innsidh mi sin dhut. Bha bàta an Inbhir, an Nemo, a' fàgail cala Halifax, agus bhuail i bàta Frangach Mont Blanc, a bha làn explosives. Chaidh an cala a-rèis agus na bàtaichean a bha ceangailte ann, agus a h-uile rud a bha timcheall, suas na smàl. Tha timcheall 2,000 duine a mharbhadh agus 9,000 an droch leòn. Seallaibh ormsa. Agus còignear dhiubh à Barraigh. Tha an fhìrinn sin a' gabhail. Còignear dhiubh à Barraigh. Gnothach dearg. dualchaidh air cuideachd. Gun fhios carson. Gun fhios carson. Choisinn e orm fhèin. Bha an preusaid aige na lover's coat 's nam pàirt mhòr den bhatail nuair a ghlac Breatainn baile Ierusalem. Thuirt am prìomhaire, David Lloyd George, gur e seo am preusant Nollaig a b' fheàrr a fhuair e riamh. Gu dearbh. Ò, uill, an sagart againn air tighinn tron chogadh le onair, nach math deagh naidheachd fhaighinn. Nach math. Agus, chan e sin e, ach chuala mi gun tàinig feadhainn de na balaich an-diugh 's iad a' sìneadh. Agus gun robh obair air a' chidhe. Agus an pìobaire a' cluich. Ò, uill, a Chirsty, nach math an naidheachd, agus nach math a chluinntinn gu bheil iad a-nis sàbhailte. Ò, ò, ò. Ò. Hello, boys. Seall an cò tha còmhla riumsa. Ò, hello, hello. Tha mi feòil slàn, a Mhàiri. Tha mi gu math fortanach. Dè thachair dhut, a bhoy? Uill, chaidh mi mu leum sa Somme agus ghlac iad mi. Bha mi nam phrìosanach san Fhraing gus an tàinig na h-Ameireaganaich. Sgrìobh mi litir dhachaigh ach cha d' fhuair iad idir e. Ò, uill, a Mhurchaidh, nach sinne a tha toilichte. Ò, uill, tha preusant agam dhut ri sealadh. Siuthad, a Mhurchaidh, fosgail e. Melodeon. Chuir mi e ann an uinneag bùth anns an Òban. Agus, uill, smaoinich mi mar gun do gheall Dòmhnall fear dhomh. Is tha 4 bliadhna anmoch, ach bidh e na chuimhneachan dhut air Dòmhnall. Ò, a Chaluim, tapadh leat. Nuair a thig an oidhche is mi nam aonar, bidh mo smuaintean ris a' ghaoith. Mach on chabha 's o bhàgh a' chaisteil, o bhùth Dòmhnaich san Cùl. Mar an fhaoileag air an iteig, thar an fhaigheann stuagh an tàil. Bidh mo ghuidhe is bidh mo thagradh a' seòladh gun dàil. Á, mo leanabh, càit a bheil gu slàn? Á, mo leanabh, càit a bheil rim dhàn? A Thighearna, dèan tròcair oirnn, 's cùm sinne fod dhìon. Nuair a tha an dòinean gar lèireadh, sìng an aghaidh an t-sian. Ach nuair a dh'èireas sgàth na gealaich, tron aigne stuagh an tàil, bidh fàth is fois san fhairge, 's reul na maidne fo dheòir. Tha sinn air cruinneachadh an seo an-diugh, gus onair a thoirt dha na balaich a thug suas am beatha anns a' chogadh. Tha sinn cuideachd a' cur fàilte chridheil Slàn gun tìr.